ah WTF shut the fuck up shut the fuck up io sono con il saito pesa in squadra ma freddy Kenaki Kenaki I love you Kenaki I love you let's kill them ehi freddy va I love you I love you Kenaki ma che cazzo vuoi ma chi è che ha a fare l'uomo di te? è quello che sta con me ma che è stato il Bokemare in squadra? però ma sento uno I kill one I kill one Kenaki Kenaki he Cycky Kenaki ehh man she nonCiKo yeah Ιキ Statamo la enarche ff u ff u ff u waddu u